Wéi der ënnen am Logo gesitt, geet et ëm e Workshop. Mir sinn am éischten Deel an et geet ëm e Workshop fir Windows. Spéider kënnt dann och eng Kéier Linux Workshop dobäi. Mir fänken awer mol kleng un. Den éischten Deel, Am éischten Deel geet et hei ëm Programmen, déi der iech installéiert op ärem Rechner an déi e bëssen d'Tendenz hunn heem ze telefonéieren an dann ze berichten, op wat fir engem Computer se waren an wat se do gemeet hunn an wat weess ech nach fir Informatiounen alles do kënnen eriwwer geschéckt ginn. An et geet drëm fir e bëssen dat ze verhënneren. Et geet mir jo iwwerwiegend ëmmer ëm d'Sécherheet op Ärem Computer an och e bëssen ëm nach e bëssen eng Privatsphär, déi ee kënnt bewahren op Ärem Computer. Dofir eisen éischte Workshop an do weisen ech elo wéi Der kënnt e Programm dorunner hënneren, Iwwert de Windows, an eisem Beispill e Windows 7, ass awer fir déi aner Windowsen och genau esou gutt, fir erhënneren, wéi datt en net kann no doheem telefonéieren. Mir ginn also hei ënnen op Start, ginn an d'Systemsteuerung, ja, an da gi mer bei System an da gi mer bei d'Firewall. D'Firewall vu Windows ass do natierlech predestinéiert, ne? Déi ass eigentlech da scho ganz gutt am, ab dem Windows 7. An da gi mer hei bei erweiterte Einstellung, ja. So. An äh, da gi mir davon aus, mir hunn e Programm installéiert a mir wëllen deen elo äh, blockéieren, datt deen net telefonéiert doheem, also net äh, keng Verbindung hierstellt, ja. Dofir muss mer hei an d'ausgehende Regeln goen, ja. Sou. An da stinn hei déi Regeln, déi, déi schonn iergendwou vum System dra sinn. An Dir kënnt do ganz einfach eng nei Regel dovu, also nei Regel dozoufügen. Dat heescht ausgehende, ausgehende Regel. Dat heescht, dat ass eng Regel fir e Programm, deen op Ärem Computer installéiert ass, datt en net däerf erausgoen, wann hie, Dir him dat verbitt. An dat mécht en iwwer seng Exekutiounsfile. Dat heescht, mir starten dann hei Neue Regel, wéi Der gesinn hutt, ja, an da geet dës kleng Fënster schonn op an da si mer hei bei Programm, ja. An da gitt Der Iech hei de Programmpfad sichen, wou Der Ären Programm kënnt fannen. Da gitt Der hei bei Durchsuchen an d'Programme sti logescherweis ëmmer um C, do um Datenträger C, an da bei entweder bei Programme x86, dat sinn nach déi 32 Bit Geschichten, Oder beim, oder ganz einfach bei, bei Programme. Do si meeschtens ganz grouss Programmen installéiert. Mir fänke lo hei mol kleng un mat Programmen, déi am 32 Bit hei gemeet gi sinn a ginn hei mol bei den SSS, dat ass e klenges simple Screenshot Programm. Dat ass e fräie Programm, mee et kënne jo och mol eng Kéier aner Programmen dobäi sinn, déi der wëllt verhënneren, datt se net funken, wann ee sou wëllt, jo. Dann hutt der gesitt der hei, hei ass elo eng ganz einfach Geschicht natierlech fir dës, fir dëse Beispill, jo. Do ass, do steet Anwendung hannendrun. An déi Anwendung, dat ass dat, wat ee ka verhënneren, datt dee Programm eben net méi erausgeet. Also wann Der 100.000 aner Fichieren ënnert Ärem Programm hutt, déi sinn net brauchbar, sondern alles, wat Anwendung ass, jo. Do kann et och virkommen, datt Der bei engem Programm musst zwee oder dräi där Anwendungen do dozou maachen. Da gitt der hei, Dir hutt se ausgewielt, blo, an dann gi mer bei Öffnen an da steet en hei an dësem Pfad. Da gi mer hei bei Weiter an da steet hei ënne schonn par défaut Verbindung blockieren, jo. Dat ass ok, mir wëllen se jo blockéieren, jo. An da soe mer, datt se hei iwwerall ugewennt gëtt, also Domaine, privat an ëffentlech, kloer. Soss gëtt dat och kee Sënn. An da kënne mer nach e Programm ginn. Da soe mer hei elo zum Beispill Snap-Programm, also Snapshot. Ne? So, dann mer fertig stellen. Voilà. An dann ass eisen, ähm, eisen äh, Snap schon, wéi den hei uewe gesitt, hei uewen dran. Dat heescht, dee Programm do ka lo net méi no iergendwou eraussenden. Deen ass blockéiert, festgesat an ärem, äh, an ärem System an däerf net méi eraus. Dat verhënnert elo d'Windows Firewall. Dat war et. Einfach. Domat soen ech iech Merci fir dëse klengen Video. Ech hoffen et huet iech e bësse Spaass gemaach. Kënnt mer e klengen Like maachen wann et iech gefält. An dëser Rei kommen natierlech elo e bësse méi heefeg ëmmer méi nei an ëmmer méi aktuell Saachen. Wann dir natierlech Suggestionen hutt, kënnt der mer se gären ënnen an de Video dozou maachen oder och einfach nëmmen e klengt Abo maachen. Doriwwer géife mer eis och freeën. Ech soen lech Merci op dëser Plaz. E schéine Bonjour also och un eis franséisch Kollegen. Meng Videoe sinn ëmmer op Lëtzebuergesch hei, ganz besonnesch zu Ettelbréck. Bonjour les copains français de Ettelbrück. Mee mir sinn natierlech multilingual a mir bleiwen natierlech gäre mat eiser lëtzebuergescher Sprooch. An dofir soen ech Merci op dëser Plaz a bis deemnächst.